Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol taqitakham yatiyäwinakaw utji. Pablo Hervías jupax Bolívar tamarjamakipiniw purini. Kunatix España markat yatiyiri Javi Bautista jupax Alex Pirata Cabo juparux 50.000 dólarnak, jan ukaxa 100.000 dólarnak payllasat Bolívar tamar purin sataynawa. John Jairo Velasco jupxatx Guabirá tamax mä yatiy apsu. Ukanx 50% ukhaw Bolívar tamar aljatax siwa. Jutir temporadax Hernán Rodríguez jupax Guabirá tamar anatani. Jupax 26 maraniwa. Libertad Gran Mamoré tamax jichhürux anatirinak uñjaskan uñakipaskani. Khitinakatï sum anatirit sapxstaxa, aka jawsthapiwir sarapxasmawa. Yoyo Zambrano anatañ uyun 4 jayp'ut qallantani. Zinedine Zidane jupax Brasil tamampiw aruskipaski, niyas aka tam irpxaruspa. Ukham L'Équipe yatiyir tamax yatiyi. Wolverhampton tamax Matheus Cunha anatirxat Atlético de Madrid tamamp mä amtaruw puri. Jichhax aka anatirix Wolverhampton tamaruw mayt'atjam sarxani. Ukat alañpin munaspa ukaxa, aka anatirir alañpatak amtax utjarakiwa. Al Nassr tamax N'Golo Kanté jupar contratañ munarakiwa. Aka anatirix 31 maraniwa. Chelsea taman anati. Ukat kunjamti yatiptax Cristiano Ronaldo jupar contratañ nayrurunakat muni. Ukampirus jichhakam janiw uka contrat rixintawjat kuna yatiyäwis utjkiti. Jichhüru Inglaterra markan Premier League yant'äwix wiltat qallantxani. Niyas 1 jayp'u chikatanirux Aston Villa tamax Liverpool tamampiw Villa Park anatañ uyun anataskani. Ukhamarakiw 4 jayp'urux Arsenal tamax West Ham tamamp Emirates anatañ uyun anataskani. Ukat taqpach anatäwinakax akhamäniwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.